Ja me tahame ka tänada väga-väga neid juhte siin, eriti Liisat. Suur tänu sulle selle suurepärase imelise töö eest, mida sa oled siin Eestis teinud. Ja õnneks sa ei lähe veel ära. Sa oled veel natukene meie juures ja tuled ka veel tagasi. Igatahes hästi suur tänu sulle selle töö eest. Ma tean, et on siin Liisaga teinud väga head koostööd. Suur tänu sulle!